Wow, qué rico. Ya bien, porque necesitamos carbos. Pero mira que bien me voy a comer. Usted sírvase, compadre, que de esta siempre sobra. Siempre sobra. Bueno, ni tanto. Ahora somos 15 esta vez. Buenísimo. No sé si ¿Usted cree? Sí, compadre. Somos 15. Compa, y mi plata. ¡Cola! Ahí tiene. Tienes una cosa que sabes que... Tú tienes una cosa que sabes... Agua. ¡Ay, my God! ¿Qué es? No tiene pollito, ¿verdad esto? Sandía. Yo sí quiero eso. Un poquito. Yo casi no me alimento. Ya no quieres más. Ya te caché. Me cachaste, yo no. Caballo. ¿Mandé? Hoy nos han dado buena comida. Mira, ¿te diste cuenta que desde ayer que reclamamos ya nos dieron buena comida? No, es de sandía. Esa sí está deliciosa. ¿Viste el video? Bueno, ¿ah? ¿No se dio la de sexy de ellos? Sexy lady. Más sexy, más sexy. Ay, ser buenísimo. Esta cerveza. Riesgos. Ay, no, Carmen, no. De sandía. ¿Para qué lo informe? Oh, para el dire. ¿Qué? Vamos a tener una actividad. ¿No acuerdas qué dijo? Tienes una cosa que sabes que... Me dicen que te vieron. Por debajo de la cama. ¿Quién canta esa canción? Ana Bárbara. Ana Bárbara. Y su hermana la cantó el año pasado. Gracias, coma. Que le lleva a comadre que se sirva normal y lo que no se coma yo me lo como. No me quite la mitad. Agárrelo todo. La mitad, compa. No. ¿Sabes que yo soy como la comadre Carmen? No, ni máquina. Se Nada más la mitad. Pellizcando nomás. Oh. Ya no va a funcionar. Compa. ¿Qué pasa, mi compa? Hasta ahorita no ha pasado nada. ¿Quién sabe más acá? Ando muy rasguñado, compa. Vengo de Harry Potter. Traigo la marca. Yo creo que la mía está más situada de Harry Potter, mira. No, compadre. Tanto Harry en Potter medio. la tiene aquí. En medio no la tiene. Harry Potter no la tiene en medio. La tuya está más Es que esa definida. está más delgadita como más abajo. definida. Usted no la trae de Harry Potter. Usted la trae de chillón de Looney Tunes. Ya se reunieron con Lizzie. Ya. ¿Y qué les parece lo que Ronald les dijo? ¿Qué? Esa ha de haber sido la pregunta de la pregunta. ¿Qué les parece qué? ¿Qué les parece lo que Ronald les dijo? Eso está fuerte, está cañón. Lo que Ronald les dijo. Ah, ok. No puedo ver. ¿Qué opinan? ¿Cómo se sienten? Compadre, es que usted es muy polémico. Compadre. Yo soy muy polémico. Yo no soy polémico, compa. Yo soy, simplemente soy como soy. No, me cuesta hacer otra forma. Compadre, usted es muy polémico. Yo soy un hombre honesto y tengo que mantener una palabra. Compadre, usted es muy polémico. Compadre. Tiene usted razón. ¿Te fijaste? ¿Cuántas veces le dije? No, que quién sabe. No. Pues yo tenía que mantener mi palabra de dar ahora.
lo encontraste? ¿Qué pasó? No sé. No sé tú, pero yo ¿Qué negro cómo come pan? quisiera repetir. De tus besos, tus abrazos, de lo bien que lo pasamos, de la otra vez. Por no llevar mi MP3, mira, Héctor, ¿tú crees que se te vuelve a olvidar? jamás. ¿Tú también fuiste con Lizzy? ¿Tú también fuiste con Lizzy? Me han Héctor? echado de clase, ¿Ah? me han echado, No, nada más ellas me dos. han echado de la clase porque fui con pantalón de mezclilla, pero con una bermuda se puede hacer Nada más llamaron a dos. ¿Eh? Nada más llamaron a dos, a las dos menos. Pero dice Jenny. ¿Ah? Cecilia de Daniela. ¿Cómo que no te ¿Quieres llamar? No, hacer ejercicio. Lizzy. Ahora, Me pone ¿Quieres con de con ella? ¿Cómo se llama? aparte todos los que vienen, sí, con Isaí. Todos los que vienen no saben que vos antes tenés Melissa clase, también. no le importa. Correte 15 kilómetros, no importa, corre 1000. Correte 1000, Pues hacer la pesa, pero así lento, ¿no? La respuesta que te dan es... 5. La respuesta que te no las han dado. No sé ni cómo pasó. Ah, sí, está bien. Yani, ese atún que está ahí en el tuyo. ¿Dónde estaba? No manches. Corre, Manuel, No puedo creerlo, güey. No, ni la vi. ¿Dónde estaba? Y eso que ya traigo lentes. Exacto. No, te lo juro, no la vi. Anda, pero igual tú tienes que recogerlo. Recógela. Nomás con cuidado no te vas a cortar. No la vi. No, no la vio ahí. La pateta lo va. No, te lo juro. No, Sí que te la pudo. Muy bien, pero ¿Dónde estaba, güey? recógelo. Pará, Manuel, No puedo creerlo. Maldita vida. buen provechito a la gente que está viendo. Provecho. ¡Aprovecho, mami! ¡Provecho, familia! La comida. Ah, mamá, papá, ¿me están viendo? Amor, un beso. Paquito, Te ¿me amo. estás viendo? Mugro, un beso. Un beso. Te amo. Besote. Un beso. Ey, nadie tiene calor. Aileen, Jocelyn, Isra. Ven para hacer las lagartijas otra vez. ¿Están los uniformes aquí? Sí. Dicen las chicas que cuando vas a venir a besarlas a todas. Sí, me gustó el beso de tu niño. Pero que desde aquí, yo te mando uno. No sé si ellas te mandan uno, pero bueno. Un saludote, mijo. A mis sobrinos. Mis 3 sobrinitos. Pero usted ya sabe cuál es el que quiere, ¿verdad? Acordé de los míos. Sí, yo tengo 3 sobritos postizos. Son los hijos de Gustavo. Y ya sabe cuál es el que le escogió. Ese para más con el Giri. ¿Verdad, compadre? ¿No? Ya sabe cuál es el que quiere usted ¿Sabías llevarse. que, yo me llevo ahí al chiquito ¿sabías que mío. Gustavo y yo vamos a ser compadres? De primera comunión. Wow. Qué lindo. De su niño. ¡Hermoso! Sí. Si se casan rápido nos invitan a todos. Y cuando Carmen se case o regrese, yo quiero ser su madrina de bodas. Y también a ustedes. Madrino de bodas quiere ser. ¿Quién es? ¿Quieres ser madrino? No, cada Y cuando yo me case. De arras, de copas, de pastel, de Ya palas. no puede hacerlo 2 veces. De todo. Oye, ¿estás casado? Ya quemó ese cartucho la comadre. ¿Quién tiene planes? De verdad comadre quemó ese cartucho. Ya. La Carmen Yo todavía tiene no. se casó. planes prontos para casarse. Espera que no estoy escuchando nada. ¿Cubana? ¿Cuándo piensa hacer la primera comunión en su niño? ¿Cuándo tenga que? La cubana estaría pegado con el tostador. Unos 7 años. Más o menos. A mi niño ya lo voy a poner a que estudie el catecismo porque ya tiene 6. Ya la Pero niña ya yo son creo que 3 ya no años debe para tardar. estudiar. No van a identificar qué es esto. Empezar. ¿Eh? Vamos asignando más gente, ahí dicen, vaya, ya. Adicionando más gente todavía. Juana, desconecta el Alacrán. desconéctalo. Enójense, chicos. A ver, algo, ese tostador es el Sí, mismo sí. que tiene en su Diles que casa. se enojen Fidel porque Castro. va a concursar nueva gente. Dile. No es posible. No es posible, nosotros Llevo 4 días Y ya están haciendo casting más. y ya hacen más casting. Sí. Ya viene más gente. ¿Pero cómo son los nombres? Claro. Tranquila. Mira nada más. ¡Yanni! Producción. No se da el televisor que está así
prendido, lo apago. Sí se daña. Sí se daña. Sí se daña. Apágalo. Con el tiempo quema el sector de la imagen que está fija. Es lo que se daña. ¿Quién está cantando? Beba. Nadie pusieron nosotros ustedes. ¿Me habla Lizzy? ¿Cuándo? Estoy comiendo. Y nos dije, hey, Pues terminé de comer. hey. ¿Ya acabaste? Ahí se ven los que no tenemos que ver. Y lo, ¡ay! Tengo que lavar los platos. Compadre, me cuida. Me cuida la comida. Creo que mejor debería decirle a la comadre que se la cuide. ¿Cómo? Porque ella es la que puede hacer que se desaparezca. Sí, la comadre. Pero la comadre es anoréxica. Tienes que ir a buscar los panes. No se lo va a comer. Ah, mira, los hubieras quemado. Se quemaron. Es que ¿Quedaron por la bien? parte de arriba se veían así. Y por la parte de abajo. Se veían así. ¿Ya que estabas formando? Ya vengo. ¿Y por qué no comiste pasta? Héctor, cómete. ¿La probaste? Claro, mi mamá. Ok. No te conozco. Eso sí, no. Por debajo. ¿En serio, Lisbeth, me están llamando? Lisbeth, ¿es verdad me están llamando ahorita? No, güey, no Me quedó. gustan mucho las cremas. Se me hace muy raro porque es hora de comida. Va a ir a bailar en lo ¿Qué? Que se me hace muy raro porque es hora de- a lo mejor no se dio cuenta que era hora de comida. Yo creo que no se dio cuenta que era hora de comida. Vaya, dígale, compadre, que está comiendo, que ahorita que termine va. Ustedes dos se paraban y los llevaban para allá. Y me alimento también un poquito. ¿Por qué? Una bailarina que me gusta. Ay, perdón, ¿cómo? Se los dije. Que ayer cuando ella pasaba. No, Siempre hablo, luego me... Ah, sí. No, pues sí. Es para hablarle bien de ti. No, pero pues es que, oye, en un show no vas a dejar que no le aplaudan, pues estaba gacho. No nos dejan hablar, pero Ya, cuando cuando pasaba Melissa no querían que aplaudiéramos que porque respeto a, Sí, yo sí puedo hablar. a Paco, pero le digo, no, pues si todas están pasando, ¿cómo no les vamos a aplaudir? O sea, qué feo sentirse que entras y no nadie te aplaude. Sí, yo sí le aplaudía, aunque estos decían que no, digo, imagínate haciéndole yo caso, nomás eso me faltaba. Aplaudíamos y dábamos. Haciéndole yo caso. Chiquita, Cuando salías tú era de que, calmado, calmado. Era, Hablar con respeto, es lo que decimos. Yo sé que nosotros no nos Yo le tenemos dije que respeto. le chifle No, yo sí los aplaudí con mucho respeto. Yo le dije que decía cortarle la trompa para que no Y también cuando iba a Y yo la silbé todo se también, caía. con mucho respeto. Yo silbaba. Ronald molestó. ¿Qué? Yo le chiflé a Daniela y Ronald No, molestó, todos le chiflamos y Ronald. cortó la Pero no cabeza. había tenido Ya dijimos, ya cállese porque es de Ronald. La segunda vez que pasaste ya casi nadie te quería parar porque Ronald estaba enojado. Ay, sí, Emanuel, cómo eres exagerado. Sí, Gus, a ver. Sí, mijo, a ti todo te creemos. A ver, dínoslo todo. A ver, Gus, mira. Dínoslo todo de una vez. decir algo. A mí no me apuntes, menos a la cara, mijo. Eso es de mala educación. Ya, párale. Párale. Y Juanjo le dio un beso a Carmen. Porque chances no los dan. ¿Tú sabes? Sí. ¿O no? ¿Sí viste? ¿Sí viste? Hablando. ¿Quién? Ahí cuando dijimos que Juanjo te dio un beso a ti y Ronald estaba en Ah, no, Juanjo. Una vez en un programa vino el esposo de Carmen a pedirle que por favor se regresara con él y bla bla bla. Y este entró diciendo que el esposo de Carmen tiene otra vieja, que le está preguntando que dónde está el niño. Todos engañados. Emanuel, ¿cómo crees? para que se den cuenta cada vez que venga y les diga algo, si creerlo o no. La mitad de lo que dice Manuel es mentira. La otra mitad no se la crean. ¿Ok? Así es tan fácil. La mitad es mentira y la otra mitad no se la crean. Ah, ¿verdad? Cuando regrese puedes traer la sal. Sí puedes. Sí, cómo, sí, pues. De lo que te diga Manuel, que era el 5%, pero rectifícalo con Oye, él. por ahí. Eso. ¿De qué te ríes, doña? Ya me puso arriba de la pelota. ¿Se ve tu novia de ti? ¿Qué es eso? Una pelota de esas con para hacer ejercicio. A cantar la canción. Ahora está padre. Para ver si colocaba bien. Esa bola. Y sí, nomás lo único que me falló fue un poco la letra. No, pero pues la letra te la puedes aprender. Y me quitaba el pie y todo eso. Pero no desentoné. Ella dice que Wow, parece como japonesa o china, ¿no? A ver, un saludo para todos los japoneses. Con este saludo no va a ser un insulto y luego... Imagínate. Ay, qué rica está el agua de sandía. Qué rica está la manzana. Que cuelga de la ramita. Se está cayendo de buena, como está madurita. Qué rica está la manzana. Que cuelga de la ramita. Se está cayendo de buena, como está madurita. Tan. Esa no la estés cantando porque te la vas a conseguir. Ahí se como arenonada. No lo sirve, no. Yo cantaba que bello y me pusieron que bello. Yo sé que te gusta mucho. Producción, a Gustavo le gusta mucho que
Esa está muy buena. Que a Gustavo le gusta mucho que rica está la manzana para cantar en el concierto. Que cuelga de la ramita. Hanser. Le quedaría bien porque es los Tigres del Norte. Con Harry Potter. El cavernícola Cornejo. Eso me hubiera puesto el cavernícola, bueno, pero dije, bueno, si me va a poner el polivoz, está bien. ¿Cómo te pusieron? El polivoz. Le digo, ojalá hubiera sido yo tener las fases que esos tipos tenían para actuar. Sí, buenísimos. Le digo, bueno, pues a lo mejor era por que hablaba así. Yo creo que sí. ¡Doña! Me debe mi masaje. Ay, sí, no, pero es que tiene que hacerle. Ay, sí. Ay, qué risa me dio cuando te empezaron a decir Gusi. Ay, dije, ay, Dios. Gusi. Uli, yo le digo Uli y él me dice Gusi. Ay, Uli. El odio al amor, solo hay un caso. Uli, yo le digo Uli y él me dice Gusi. Ulises, es que desde la vez que nos enojamos y ahora él, señor Gusi, yo le dije, profe Uli. Es la última vez. Que sea la última vez que me hablas así. Que sea la última vez. ¿Cómo se llama este otro muchacho? ¿Quién? ¿Qué te estaba poniendo la coreo hoy? ¿Jairo Emanuel? Jairo Emanuel. O sea, no le podemos No, el que me puso la coreo ahora no me lo... No, el que estuvo checándote hoy en la camisa café. Oh, Isaí. Isaí, se me olvidó mucho su nombre. Ya me trae rato Isaí con que es una vez. Y ya le dije que sea la última vez que uses el equipo de sonido porque no dejas que nadie más lo use. Comparte tu duela y tu equipo de sonido. Ahora no vino Jairo. ¿Escuchaste bien esa canción? Escucha lo que dice, ponle atención. Déjame decir. Está fuerte. Oye, Pablo, no sé qué va a ver la cosa verde esa, pero yo no me di que le levantaban la cola a un caballo y de ahí no servía. Mira. Ojalá sea un tormento acordarte de mí si es que un día lo haces. Ojalá sea tanto el dolor que suplicas perdón y se vuelva tan insoportable. Ojalá que te mueras, que todo tu mundo se quede vacío. Y me quedaron volviendo para imposible tratar de negar lo que hiciste conmigo. Pero ahora estaría ojalá que te mueras, que todo tu mundo que llegaras a la duela y que 10 meses cada uno. Ojalá que la neta del alma te quemes del alma ojalá que no encuentres la calma. Ojalá que te mueras. Yo les traigo a mi Ajá, pero ya eran novios antes. Tan increíble, como una graduación. No, ni yo, por eso siempre he querido. Creo que una vez sí me dieron. ¿Qué? Sí me dieron una graduación. Yo fui. Me dio mucha pena. Ay, no. Porque viendo que mentiras de Chaco. Como que no cumplía las expectativas. Estoy maricones. Ay, ya me llené, compa. ¿Cuántos dominó les hizo? No hice muchos porque me pusieron a hacer el montaje y yo después me enfrié. 325 y no me dejaron, el propio me quitó. También. Es que la cosa es que cuando te quitan ya pierdes el... ya ves ayer que yo había empezado mi ejercicio. Yo estaba haciendo y me hablaron para hacer el montaje. Ya me senté y quise que volviera a hacerlas, pero ya no estaba ¿cómo se llama el alto? Chuy. Estaba de DJ, pues yo era el que me estaba deteniendo los pies para hacerlo. Me dejaste un moretón. Dijo, pues ¿cuántos aguantas? Le dije, pues no sé. Y estaba duro. ¿Ya estás bien? ¿Se te quitó el dolor de panza? Doña, usted me debe mi masaje, doña. ¿Eh? Sí, pues se te quitó. Usted me debe mi masaje, doña. Es que le di una cara. No, es que tiene una cara tan simpática, man.
¿Qué te pareció? ¿Tú sabes cuando la mujer anda en sus Fíjate que yo no he sido tan observador como Ronan. Pues a lo mejor él les atinó creo que a varias, ¿no? Pero sabes, es que pasa una cuestión, y quiero que sepas. Porque yo, por ejemplo, cuando en la escuela, que yo estaba soltero, ahí sí me daba cuenta. ¿Me entiendes? Ahí sí me daba cuenta. Pero por ejemplo aquí a ninguna la estoy viendo en ese sentido, entonces no estoy viendo si sí o no, ¿me explico? Sí, se dan cuenta, entonces esa es la diferencia. O sea, pues yo no sé cuándo no estuvo, o sea, porque no me estoy fijando en eso. En cambio mi compadre no duerme. ¿Qué? ¿Mentira quién? ¿Hanser? ¿Quién es? No. Y dormí ese día en el hotel. Me iban a expulsar a mí y a mí los dos. Sí, pues es que a uno tan peludo, aquí, olvídate, es el olor, entonces ya con eso ya lo tenemos, ya lo sabemos. El olor. Aparte como es mi cachorrito, pues yo ya sé qué es lo que tiene. Sí. Claro, mijo. Mi pequeño lobo feroz. Le digo, el día en que tengas más pelos que yo, me gritas. No me dice, sí, pero más ganas no. Así que... Porque la Hanser. con el foro y sin cámara. No, ya no. Sí, duele mucho. Bueno. ¿Está en YouTube? ¿Ya viste cómo? Como duele acá, boludo. Una maestra en la primaria. Entonces, ¿quién? O sea, no se ve así como patadón, pero sí se ve así como... Se abre la tierra y se abre la semilla. Lo que dices que No, está rebelde. Le aguanté. Un día antes de la vida. ¿Qué necesitas? ¿Tú sabes qué? Aquí está la papa, lo que se te ofrezca, dime. Nomás porque tú me consientes. Dime. ¿Qué quieres, mijo? Nada, ya me dieron unas pastillas, tengo dolorcillo. No necesitas nada. Parece una quemada en internet, güey. Niñas, ¿alguien quiere mi quesadilla? Está limpia. Y luego venimos y se lo tiran al suelo. No te voy a decir de dónde es. Carmen, ¿no quieres una quesadilla? No, lo viene Dianela. y ¿Quieres una quesadilla? Ay, no, gracias. Qué linda, no, Mira cómo estoy preocupado. No, es que de repente te veo. Ya me preguntas por... el de este. Después me volteo y te vuelvo a ver y es como que volver a verte la... Pero si paso corriendo como a 20 millas por hora, ¿cuánto que no se nota? Ahí está. ¿Sí o no? Entonces, ¿de qué me preocupo? Si paso corriendo a 20 millas por hora y volteando por el otro lado, menos. No, que los gringos dirán. Ay, el amor. Comadre dijo que me iba a peinar y nomás quedamos en eso. Mire cómo ando, mire. Ahora tú te peino con la plancha. Un peinado cool. Tú dices que sí. Mírame, mamá. Me van a regañar porque ahora no me peino. Así no se ve la raíz. Así no se me ve la raíz. Se ve más capero, ¿no, verdad? ¿Quieres ser mi novia? Es que, ¿sabes qué? Que ese sí, que te lavaste seco, sin nada. No, Hanser me despeinó cuando peleamos. ¿Sabes qué es lo que pasa? No es de que no tengas mucho pelo, sino que tu pelo es muy delgadito. Y al mojado solo se te une. Es eso. ¿Qué me pasó, amiga? Tienes que lavártelo seco y falta encima tu cera o algo de que brilla, algo que te brille. ¿Te lo has puesto? ¡Una por una! Sí, mija, sí me he puesto la cera. Lo que pasa es que la cera tiende a hacer el pelo más grueso. No grueso, No, más grasoso. Entonces, como yo tiendo a perder el pelo, porque algún día no voy a tener ni un pelo de tonto. Tú tienes un pelo bueno, no le pongas nada. Lo que pasa es que si tú ves, bueno, ya has visto a mi papá ahí en el escenario, ¿no? Dile que se quite el sombrero y te vas a dar cuenta cuál es mi futuro. Sí.
Un día le voy a hacer, papá, quítese el sombrero para que lo veas. Héctor Maleta. Papá, ¿no? Sí. Pero si te fijas en el escenario, tú ves a mi papá ahí sentado y haz de cuenta que me estás viendo a mí. Falta de educación. Igual, nomás que ya más grande. Fíjate bien y te vas a dar cuenta, busca uno que se parezca a mí con un sombrero. Tengo un y vas a Sí me dijo. ¿Tu papá te dijo? Tu papá me dijo. ¿Ah, sí? ¿Neto? Qué buen ti. Tu papá me dijo. ¿Neto? Sí. ¿Qué? Que su papá me dijo que él había platicado mucho con mi papá. Sí, me contó. Sí. Qué padre. Nada más, parece que voy a parir un pollo. ¿Va a parir un pollo? Bueno, la doña va a parir un pollo. Sí. Sí. ¿Qué? Con sueño. Yo también. De esos pantalones que trae Gustavo, usa mucho mi hermanita. Shortcitos, pues. No, ya acuérdate. No, ya no alcanza. No se está. Corta ahí. Oye, ¿cómo seguirá Denisha? ¿Dónde está? Es que es súper delicado, y más la dislocación y todo eso. ¿Viste cuando vino mi marido? Me dijo que... Ay, doña, ya estoy delirando. No, A ver, ¿cuál es su marido? No, yo vi cómo te desmayaste. ¿Yo? Porque como no son míos, Oye, yo tengo ningún short, fueron los únicos que me puse. ¿Qué te decía? Lisbeth, la que te desmayaste. Pásame el short. Ay, no manches, sí. Pásame el short. Ay, ¿a poco vas a cumplir la fantasía? Y yo, sí, soy yo. Fue muy duro, muy difícil. Bailé toda la canción. Es que yo no te lo esperaba hacer, fue lo peor. No te lo es que la cosa aquí te tienes que preparar para cualquier cosa, para salir o para quedarte. Pero cuando no sabes ni qué y de repente te dicen, la que sale estás preparado, no estás preparado. Mentira, que te preparas. Sí. Ya en este punto créeme que sí. Yo el domingo te puedo decir que yo sí estaba preparada para cualquier cosa. Y te lo voy a decir sinceramente, Carmen, ya te va a doler. Yo no estoy diciendo que no me duela, estoy diciendo que estoy preparada para salir. Pero que me va a doler, o sea, no es tan fácil. Pero sí, voy a estar consciente. Emanuel, ¿qué me aventaste? ¿Qué me aventaste? Ay, Carmen. ¿Qué? Ya no de nada. Ay, me chocas cuando te burlas atrás de la gente. A ver, ¿sabes que me estoy burlando? Es tan inmaduro y tan boca. ¿Sabes de qué me estoy riendo? La señora que es madura de 80 años. No me estaba borrando. ¿Sabes a quién te me figuras? Ve acá. Liz, ¿ves? ¿A quién? ¿Sabes a quién te me figuras? A la abuela Sauce de Pocahontas. Cállate. Es como la abuela Sauce. Mi maquillaje del nabo. ¿Tú de Kung Fu Panda? Sí. Esa que dice de dicho que está ya en su silla todo el día así. ¿Los videos? La primera vez dije que ¿Tú lo viste? Ya no puedo más. Yo vi un cacho de eso también. Está cañón. Justo estaba llegando de haber comido. Ay, Eric, muy malo. Eso te vi muy bien. Eric, te estoy hablando, niño. Pero vi que me aventaste con la servilleta. Sí, tú. ¿Y te vente qué? O sea, era domingo. Estaban pasando la cápsula durante el domingo. Fue más rápida mi vista que tu madre. No, la cápsula es, o sea, ¿qué va a pasar? Pensé que ustedes en vivo y la cápsula que graban y luego ya en vivo. O sea, grabaron esa situación y lo pasaron durante el domingo. ¿Cuál situación? La de sus papás. Cuando les llevaron las cosas. Sí, pues tú lo ves en ese momento y luego ya te preguntan cómo te sientes. A mí, ¿sabes qué me cuesta un trabajo terrible? Estábamos ahí parados y nos empezaron a preguntar y yo ya... Sí, y así. Me dijo que no entiendo nada de lo que hablan en foro, nada, no les entiendo. Yo no sé si es por el regreso o por el ruido de la gente, o, no tengo idea, pero yo no les entiendo nada. Hablemos con tu core. Cuando me preguntan algo, yo hago así. Sí, yo también a veces no entiendo. Y cuando te ponen un BTR, No escucho nada. no escuchas nada. Nomás ve las imágenes de lo que está bien. Tírate mi plato. El audio está hacia el
Sí, pues cuando nos pusimos. No, y la gente se escucha el ruido. ¿Qué opinan entonces. de los nuevos? No entendí nada. Yo vine más que los andados. No se oye, o sea, por ejemplo, todo eso. Porque entre el nervio, el llanto, que no lo puedes creer, y el no oíste nada. Se ve asqueroso. Y sí. ¿Y no te lo vuelven a pasar aquí? No se entiende. Sí, tal vez me harías muy feliz. Ay, compadre, no me quiero dormir. No se duerma, comadre. No, porque se me Acuéstese, pero no se duerma. Me voy a despertar así como que toda... O sea, me traje todo para acá, pero no me iba a llevar yo. El nuevo juego de decepción, sarcasmo, desesperación, coraje, confusión, impotencia, coraje, odio, desprecio y liberación. Todo eso tengo que expresar ¿Qué tal? en Ay, esta pues, canción. ¿qué crees? Sí, tengo sonrisa pero artística. Tengo así de que... Como al final. No le das caso. Ingresado. Ingresado. Ojalá que te mueras. Ya no traigo nada. Ay, lo extraño un chorro. Aquí. Ay, tengo un dolor. Pero está súper que dolido con una Tú tienes una cosa que sabes qué. Tú tienes una. Ay, me encanta. Ay, me encanta. Qué rico. ¿Te aburrió el cavernícola ese? Más arriba. Ay. No, abajo. Ahí, abajo de la paleta, Aquí, ay, qué hiciste. Más arriba. No, más arriba. ¿Por qué están ahí los uniformes? Ay, Héctor, eres bien dramático. Déjame un lado. No, pero es que sí. Mira, le hago así y me... Se los ponen para de cosas de la casa. Que me den a mi coxis. Ah, ok. Ah, pues. A menos de que vayan a... ¿Tú piensas que no es la última cuando digo, lo voy a lavar y no? Me siento cansada. Hoy nos tiene que pasar una película. Es que sí. Hoy tienen que pasar una película. Nos han pasado películas últimamente, pero no nos pasaban nada. Solo los sábados. Por eso. Ni Barney, ni Barney, nada, o sea, nada, ni plazas esta manera. Ni a ustedes mismos. Ni a nosotros mismos nos pasaban en la tele. Estaba de adorno. Eso es lo peor que somos. Y no nos somos en la tele. Todos nos rentaron a nosotros. Paco y yo, güey. Por eso, ya empezaron. En teoría somos artistas. Ay, aquí. Nunca nos hemos visto nosotros mismos en la tele. ¿Sabes cómo empezó? No me mató. Oye, ¿sabes que vi un día, Gus? ¿Sabes qué? Gus, ¿sabes que vi un día en una presentación tuya? Creo que fue la de Te extraño más que nunca. ¿Qué dice? Que te pregunta la conductora. ¿Estás listo, Gus? Y vimos tu dramatismo al extremo. ¿Estás listo, Gus? Y tú, sí. ¿Lo viste? ¿Le dijeron así? No. Tú, sí. Sí. Y así te fuiste caminando. Y así básicamente. Ese fue mi dramatismo. ¿Cuándo? ¿De qué? ¿Quién sabe? Cuando cantara de Te extraño más que nunca y no sé qué hacer. Te extraño más que nunca y no sé qué hacer. Sí te queda. Sí te queda. Sí. Vete a maquillar, ándale, porque no vamos a poner el uniforme. ¿Me dijeron? ¿Eh? ¿Me dijeron? No, pero si no fuera para ahorita lo que hubieran puesto mañana. Ay, ahorita que vi. No, pero maquillaje. Ahorita aquí mi amiga Ceci me va a maquillar. ¿Ya? Que tú me vas a maquillar. Sí, claro. Se pone guapa. Qué rápido. Voy a recargar. No, más arriba.
Cállate. Ay. Para que no estén hablando. Pero nomás por... Oye, no. Pero nomás por... Nos va. Pero la rola... Me matan. Me amarraron como puerco. Héctor, ¿tienes canas? Síguele. Es de genética, ¿no? Ándale. Para que veas. Más adentro. O sea, hacia como al centro del estadio. Espérate. ¿Dónde estaba, cielo? Estaba en terapia de locura. Pensando en mí. Terapia de locura. Discúlpeme. Estoy ¿Qué dolido. le dices? ¿Qué? ¿A mí? Estoy morido. Yo cada vez que entro a la dice, se lo juro que no fue mi intención. Ay, Ronnie. ¿Qué futuro me espera? Te tienes que controlar. Prefiero pedir perdón de adelantado. Ok, Ronnie. Aguántate, Rey. Eso es de perro. ¿Eres terapeuta o qué? No, También estoy celoso. yo también cuando le diste el beso a Durango. Saludos de Durango. Mándale un saludo a tus hermanos de Durango. A mis hermanos de Durango, al novio de Daniela, los respeto. Le está mandando saludos a sus hermanos de Durango. Otra dinámica. Que no hay ensayo general. Chica, nos vamos a poner el uniforme que está colgado. Cambiaron, el director cambió la actividad. Ajá, dijo el directo que iba a cambiar la actividad de hoy. Mi pregunta es si nos ponemos el uniforme. Electro, que vengas tan tensionado. Ponemos el No estoy tensionado. No es tensión. Qué fresa El dolor. Sí, yo sé. No, Héctor, lava tu plato. ¿Seguro? ¿Seguro que no? Oye, ¿qué hace mi pantalón? lo que más me duele es la espalda. Lo peor de la vida es tener Salud, una provecho. inflamación de tal. No ha terminado. Bueno, termínale ya. Listo. Oh, qué rico. Gracias, Lisbeth. Sí, el video dijo que cambiaron la actividad, que es la que ya cambiar porque ya no se habían actualizado. Pero porque el ensayo general lo hemos hecho así, ¿no? Wow, cómo sobró pasta. Hay que guardarla. Sí, hay que guardar. Está bien rica, Está divina. Riquísimo. Permíteme. Voy a fregar yo. De este lado un poco. Sí, sí. Está aquí. Ya, dándole poquito a esto. Estos son de la doña, estos de yogur amarillo son de la doña. Sí, la doña yo no. Ande, después no lava nada. Después nunca lava nada. Nunca lo hemos puesto, ¿verdad? No, nunca. Después nunca lava nada. No lo pego ahí.
No, nada. Me busqué en el armario y en el abecedario los libros de historia, las revistas de la radio. Oh, oh, oh. Ustedes van a cambiar la ropa para ir al... Pero es que hay ensayo general. No. Yo creo que se equivocaron, ¿verdad? No hay, boludo. Pero que la canten así por los parlantes. ¿Qué dijeron? Prepárense para su ensayo general. Ah, entonces sí. Qué huevo. Yo no tengo ni la pista, boludo. ¿Qué voy a hacer ensayar? Ah, ¿en serio? Sí. Ah, entonces ¿cómo va a haber ensayo general si no tienes tu pista por menos? Bueno, la tengo, pero... ¿Dónde? No sé, no dijeron dónde. En la duela. Puede que sí o puede que pues en el foro no dijeron. Como que no tengo mucho deseo. ¿Me veo muy fea así? La cebolla me va muy fea. No. Es que tanta secadora también chicharra el pelo. Estas cosas todos los días, sí. Todos los días y con mi pelo güero. Por eso no me lo arreglé ahora. No me lo quise arreglar. No, y aparte que me voy a lavar la cabeza. No, en la mañana me lavé el puro cuerpo. Me voy a meter en la piscina. Es lo que voy a hacer yo también. ¿Te vas a meter en la piscina? Yo también. Porque ahora me toca lavarme el pelo. Pues de una vez aprovecho y me meto. Yo me lo lavé anoche, por eso era que no me quería meter en la piscina, pero igual. No, yo ayer me lo iba a lavar, el pelo, pero me acosté. Y ahora en la mañana me levanté a bañar y dijeron, tienen 10 minutos para estar listas. Dije, de aquí a que me lo seco, pero no alcanzo. Tanta secadora, tanto calor, el pelo es un pelo muy, muy poroso y muy difícil. Sí. Si yo me lo sigo dando tanta secadora, voy a tener que pelarme por aquí. Sí, de verdad. Mira, casi me llevo tus audífonos. Mis audífonos, los blancos, se me perdieron. Les hubiera de haber puesto nombre. ¿Los blanquitos? Oh, los blancos, los chiquiticos. No, esos no. Un beso grande. Los quiero mucho. No había ya. Préstame tu maquillaje. Creo que la escolta es mexicana, no. En realidad no es todo. Lo que usted guste. Sí lo hacen, sí. Un saludo. Yo antes no me maquillaba. Y puedes ver mi cartera que es aquella, que no trae nada. Porque yo no, tú quieres. Yo no acostumbro a maquillarme. Aquí sí me está dando por eso ahora. ¡Corre! ¿Qué? ¿Dónde estás, mi amor, reina mía? Clavel de este hogar. Aquí, ¿hay ensayo general? Pues eso dijeron, pero acuérdate que el director dijo que no, que íbamos a hacer otra actividad. Entonces hay que dejar que se pongan un tanto de acuerdo. Pero el uniforme que está de fuera, ¿para qué es? No tengo idea. Ya preguntamos Lisbeth y yo si lo tenemos que usar y no nos han podido decir. ¿No sabes qué es así? El uniforme, nena.
Ya para que yo me tenga que agarrar para toser, ya, está chistoso. ¿Quién tiene sacapuntas de estas cosas? ¡Salud! Salud.